Naimbang nga oras sa amin papagayam. Makadwayo man nito pagayam yon ni Auntie Jor. Wano Jocelyn Oblero. Dito programa tayo, unay daytan kaka joke and shout out. Kalpasan ti shout out, sagutan kayo iti makaliliwa a joke. Okay, papagayam, agibasa tayo nga ruden kadagiti comments. Kuna ni pagayam, Bernabe Kulo, paboritok, adubdublen adengdenggen, haha, kuna namat. Thank you, pagayam Bernabe. Kuna naman ni pagayam Villa Veli Sabado, naimbag nga orasyon manang Jor. Kan amin na pada kadumdumngeg, unay daytan kaka makapaulok. Ta siga nga managbabain iti balasang. Happy listening here in Urdaneta City, Pangasinan. From Aritao, Nueva Vizcaya. God bless. Thank you, pagayam Villa. Kunamot ni pagayam Jasmine Rivera, listening here in Qatar from Nueva Vizcaya. Pa-shout out po, Ma'am Jocelyn. Agyaman ak unay. You're welcome. Kat agyaman kami mat kini Triple R kada kayo. Kuna ni pagayam Florenda Kimpaoy, hahaha, automatic, hard kan, taim booking mo ni boss. Uwan nga agpaiso. Ala, thank you, pagayam Florenda. Kuna ni pagayam Jasmine Rivera, ma'am, agyaman ako na iti shout out. Di ka maumuma, Ma'am Jor, nga agsya shout out. Tanag mayat tirik na ngamin no mangagan tinagan. Wen pagayam sa anak to ama uma, kasmet iti saan nyo apan nakauma, amang tartarabay kadagiti amin a drama ken vlogs me. Thank you, pagayam Jasmine. Kunamot ni pagayam Imelda Kabang, thanks manen, manang Jor, more power to your program. God bless us all, ha ha ha. Unay daytan, kaka. Hala, muna, ti ayan nyo, kanikabit mo, kunanamot, nangagnamot di joke. Thank you, pagayam Imelda. Kunaman ni pagayam Madeline Agaran, highly recommended this channel. Makapaulog, pakablao from LA. Lalawigan ng Antipolo, haha. Lalo kini Francis Lopez, kunanamat. Ala, kumusta kay amin dita? Shout out kada kayo amin papagayam. Thank you, pagayam Madeline. Kunaman ni pagayam Al and Kathleen Umayas, hello idol, unay daytan kaka, the best joke drama kunanamat. Thank you so much, pagayam Al and Kathleen Umayas. Kunanapay, naggagat ka unay nga gibasa iti comments, idol Jocelyn. Manmano ti kasta. Halakat, thank you mut, kadagita pamadayaw. Kat agyamyaman akmet iti kinaanusyo amang suporta iti drama tayo nga unay daytan kaka kan kadagiti dadumapay a vlogs. Anyapay. Kunamot ni pagayam Mary Jane Rumasok, pa-shout out po, Bawang Launyon. Ala, kumusta kay amin kan shout out kada kay amin dita Bawang apo. Kang runaan na kinipagayam Mary Jane Rumasok. Kunamot ni pagayam Two Tired Adventures, adu tinaawis ni Piling, kunanamot. Thank you, pagayam Two Tired. Kunamot ni pagayam Eddie Lorenzo, agkat-kataw ak ngagmay-may sa kadadengeg iti drama yo, haha. Kasta kumakanayon, Jor drama, kunanamot. Thank you so much, pagayam Eddie. Kat kunamot ni pagayam Corazon Gazmin, hahaha, unay daytan, abaak. Thanks, ta makadengegak manen. Saanen ngagsakit ti ulo ko na naman. Thank you so much. Pagayam Corazon Gazmin. Kan syempre, kada kay aminen amang tartarabay iti drama tayo nga unay daytan kaka. Thank you so much. Okay, denggan yung arudan ti joke. Tata, anya ti difference ti confident kun confidential? Kastira jay, yung saan mong ibagbaga Tatang. Confident tak nga anak ka. Confidential nga anak ko yung ubing ay mo dita karoba. Namnay, saan mo nga bagbaga ta confidential na jay. Thank you so much and God bless us all.